nghena ta boy. Mzala mo tshama mi rindzele ta boy na. Ni tshama ni rindzele ta boy ka mdina ku timhaka ta ku ta boy ni yena tolo lawa vona. Se ni n'wi byela hi ku a namuntlha Black Friday ku no ta pfuka ni ya le ka game leyi. U ma endla yini kasi mzala? Me karhele ku tongeriwe bota amboni xana xikipa manje ni tiva no nghenisela manje na mina. Na tintangu letiwa ma ti vona. Hi ku tintangu letiwa ti ndla 200 se a ti ndla 100 rand ku ti le ka discount ya Black Friday. A to tintangu letiwa mzala ta to usiyese leti mari mzala. No mzala man sukela swa ku se tintangu leti ti nga ka fashion. Ti le ka fashion tintangu letiwa. Ita masiku lawa swi twa ku nghena air condition fresh air laniwa mzala. Mungo ta hose swin'wina hi ku mbale khavela hambi mbale khavela hi swi twi ku mi tshikiwile. Ku tshikiwa mani mzala na? N'wina va ri mara ha nchumu. Mzala swi nge endleki mi hi tshika ku yini mzala ka mali ya nkon'wani ka mina mzala yi tshama yi tele ka n'wansati loko a ni tshike mzala swi nge pfuki swi humelerile mina ni kuma n'wansati no n'wi khoma kahle a va vusi na yena a tsaka na mundzuku a vuya loko ni n'wi nyika mali n'wansati mzala n'wi hlangane siku ro sungula na n'wi nyika 500 ni nga tshama ni tlela na yena mzala a swi voni nchumu sweswo mzala i nsati wa mina.